Пирік чол аал 1949 чылда тӧстелген. Пу кирек Ағбан — Междуреченск тимір чол пӱдіриинең палғалыстығ. 10 чыл пазынаң ол тоғысчы посёлоктар санында пол парған. Чон леспромхозта, ағас хониинда, тимір чолда тоғынып пастаан. Соонаң килкім пірігістер чох иділ парғанда, 1996 чылда посёлок пазох аалға айландырылған. Пу кӱнде анда 2800-ке чағын кізі чуртапча. Пирік чол аал чӧбі орындағы сурығларны пӧгіп аларға, аймах паза республика синіндегі программаларда аралазарға кӱстенче. Уғаа килістіре пол парыбысхан национальнай паза региональнай политика министерствозы чарлаан марығлар. Пирік чолдағыларның пӱӱнгі чидиин хайди даа таныхтирға кирек. Пирік чол аал чӧбі мының даа алнында гранттар мариинда кӱзін сынап кӧрҷең. Че иң чахсы муниципальнай пӱдістатха турғызарға ойлап полбаан. Анда экономика тилізі, парыс алымнар паза олардаң даа пасха кӧп ниме санға алылҷаң. А пылтыр тізең, национальнай паза региональнай политика министерствозы социальнай гранттар мариин чарлабысханда, кирек саңай алыс чӧрібіскен. Пу чылда Пирік чолда тӧӧ спорт школазының пӧлии азылған. Аал чӧбі марығға саналығ чӱгӱрҷең чол пӱдірерге проект тимнеп, пастағы орынны холға кирген. Ағаа сыйыхха 450 муң салковай пирілген. Ол ахча сана чолын итчең тиріг, аны тарт чӧрҷең транспорт паза 30 кізее саналар паза ӧдіктер алылған. Олғаннар секцияа уғаа хынып чӧрчелер. Кӱннің сай уроктар соонаң 20-25 кізі кил парча. Трассаның узуны 2 километр 400 метр. Кічіг спортсменнернің кӱстері хоостыра оларның чӱгӱрҷең чоллары ідӧк пасхалалча. Мында тӧңей иністер, оң алай сол саринзар кинетін айланыстар учурапча. Пу тусха Пирік чолдағы олғаннар Таштыпта иртчеткен Швыдковтың паза Шулбаевтың лыжнязы паза Тӧӧ пазы посёлоктағы марығларда араласханнар. Че сыйыхтығ орыннар аларға кӱстері ам даа читпинче. Тренер Николай Мерзляковтың чооғынаң, чиңістер килер тустарда полар. Пазағы чылда февраль алай март айда Пирік чолда тӧӧ спорт школазының азых первенствозы иртер. Аалҷылар наа сана чолына паалағ пирерлер. Социальнай проекттер марииның оңдайлары хоостыра аал чӧбі хайди даа позының хозымын идерге кирек. Ол сыйых ахчазына хоза 120 муң салковай хоратхан. Тоғыстарны толдырарға аал чуртағҷылары паза пос киреенең айғасчатхан кізілер хабасханнар.